こんにちは、藤井厳喜です。この本、バリュー投資の核心は私が監修しました。バリュー投資の核心は株式投資の王道を説いた名著です。原本はアメリカで2007年に出版され、18年も読み継がれてきたロングセラーです。著者のミズラヒさんとは直接お会いし、長い時間お話をいたしました。ミズラヒさんは人格的にも尊敬できる方で、非常に地に足のついた確実な投資法を提唱されています。しかも彼の投資法は極めて単純明快です。ミズラヒさんはアメリカの株式市場は人類史上最大の資産製造装置であると述べられています。私が監修したバリュー投資の核心、ぜひお読みください。Hi, my name is Charles Mizrahi, and a few years ago I wrote this book. And I wrote this book for one reason. It's to help average investors understand the stock market and, more importantly, to make money by applying these principles and these approaches to investing in stocks. Because once you see stocks the way I presented in this book, you will never invest the way you have been. And if you haven't been successful and haven't been able to make money, or just can't figure out why the market goes up but your stock goes down, well, this book supplies a lot of the answers. This book took over 40 years of experience, knowledge, and know-how for me to put together, and now it's available for you. Since writing this book in 2006, a lot has changed in the world. We've had the financial crisis of 2008, 2009, COVID pandemic, bull markets, bear markets, Bitcoin being just an idea to being over $100,000. But a lot of the principles of this book have not changed at all. In fact, I recently picked this up to look through it to see what actually changed. And I was so honored to look and say that not much would have been changed. And that shows you the importance of having a good approach and principles. It shouldn't change every single year. In fact, a good principle and a good approach stays the same. The only factors that change is the application of them. You do a little here or a little there, a little different, but basically the tenets of this book have not changed in the past 20 or so years. And that tells me, or that really confirms to me, that what I was able to do here close to 20 years ago has enduring value. And the whole point of my life is to add value to everything I touch, and I hope I've done that with this book. The translation and making sure everything is as I would have it in the English version, and that's Mr. Fuji Sensei. Mr. Fuji Sensei happens to be an outstanding human being, and I've spent so much time with him over the past few days. I realize he's a man not only of intelligence, but integrity as well. And knowing how carefully he is going to work on this project and produce a project that can help so many Japanese people makes me confident and gives me a warm, good feeling that this book is going to be in excellent hands and help so many. So my sincere gratitude to Mr. Fuji Sensei, and I want to tell you how honored and humbled you will be when you read this book with the project being run by such a great man. Pearl S. Buck said, "A journey of 1,000,000 miles begins with one step." And today I'd like you to take advantage of that. Take the first step. If you've never invested before, or if you've invested in the market before and lost money, take the first step today and just get my book. Because after one reading, the hand that picked it up is not going to be the same hand that put it down. There's going to be so much knowledge in here that you will learn, and not only learn, but appreciate. And the complexity of Wall Street will just melt away, and you'd understand what the essence of it is, how to make money in the stock market in a simple, clear, and easy way to implement it. So I encourage you, take the first step today, hopefully on a path of prosperity and riches for you and your family. And the task of putting this into a simplified Japanese format should open a world of investing and hopefully immense profits to many of you, especially those who have never been successful before in the market. I hope, and it's my prayer, that this new endeavor of translating this book into Japanese will help so many people here. こんにちは、藤井厳喜です。私が監修いたしましたバリュー投資の核心ですね。
この本発売されて約2ヶ月なんですけれども、大変好評を持って迎えていただいております。すでにこの Amazon の方のですね、書評が44ありまして、平均評価が 5.8 っていうんで、5点満点で 4.8 ですからね、100点満点で言えば96点ということで大変高い評価をいただいて、ありがとうございます。今日はこれからこの本の原著者であるミズラヒさんと私の対談、対談というよりは私がミズラヒさんをインタビューしたといった方が正確かもしれません。それが約1時間ございますので、それをご覧いただきたいということですね。その後ご質問をいただいて、それについて私がお答えするという順番で進めていきたいと思います。で、この本なんですけどもね、この非常に原則株式投資の原則的なことについて書いた本でありまして、そこのところを皆さんに大変高く評価していただいているのはありがたいことだと思います。で、原本がこちらなんですけどもね、これ18年前に出た本なんですよね。ということは水無さんがお書きになったのは約20年ぐらい前にお書きになったということなんですよね。しかし、根本的なことについては全く改める必要がないというふうに翻訳を引き受けた時にもおっしゃっておりました。で、そういうことで結構ですね、株式投資長くおやりになっている方でもですね、この本を読んで、目から鱗であったというような感想を述べてくださる方が大変多いんですよね。初心者の方にとってはこれから始めるとか、あるいはもうまだ始めたばっかり株式投資っていう方にとってはですね、これは本当に読んでおくことによって転ばぬ先の杖といいますかね、非常に大きく人生の時間を節約できるんじゃないかというふうに思います。水無さんという方はとにかく実践の中から鍛え上げてきた方で、大学の教授でなんか株式投資の理論を云々してる、そういうタイプの人は全然ないんですよね。本当のウォールストリートの叩き上げの方です。そして自分で投資ファンドを作ってやってという成功されてきたっていう方なんですね。ですから賢いということをですね、英語でスマートと言いますけど、スマートってのは日本語でいうかっこいいスマートっていうんじゃなくて、スマートと言ったら、頭がいいという意味が中にありますね。その時にスマートっていうのはやっぱり2種類あるんですよね。ブックスマートとストリートスマートと、そういう言い方があります。ブックスマートっていうのは秀才ですね。この本を読んでですね、何でもよく知ってるものをよくわきまえてると、これは学者としての頭の良さ、それはそれでいいんですけどね、やはり実業の世界で成功する、株式投資の世界で成功するにはストリートスマートじゃなきゃダメなんですよね。ストリートでその地べたで本当の現実の世界で生きてってやはり賢いという人間じゃないと、そういう生き馬の目を抜くという表現がありますけども、日本の株都庁もそうでしょうけども、世界の株式市場の中心ウォールストリートはなおそうなわけですよね。中には人を騙そうという人たちもいるわけです。そこにはプロの詐欺師もいるわけです。あるいは善意でもってやっても失敗する企業っていうのもいっぱいあるわけですよね。で、そういうアイディアは非常に良かったけど失敗する企業っていうのもあるわけですから、そういうのを見抜いてですね、その株式投資を成功させていくというのはやっぱりストリートスマートじゃなきゃいけないということですよね。そのストリートスマートを絵に描いたような方が私はこのチャールズ・ミズラヒさんだと思います。そして彼の経験則を主にですね書いたのがこの本であると同時に、彼もいわゆる本の方も幅広く、同業者といいますかね、いろんな方の意見を実践をしてきた人たちがそれぞれ貴重な教訓を書き残しておりますから、そういったことも精査してですね、そのストリートスマートの一種のバイブルみたいなね、株式投資のですね、そういうものを書こうじゃないかということでお書きになったのが20年前ということなんですね。
ですから原則として変える必要はないということをおっしゃっておりましたし、全くその通りだと思います。これには私のこの解説もついておりますし、水無さんがまた日本語版に向けて書いてくださった解説といいますか後書きもありますので、これもですね原本以上の魅力のあるものになっていると思います。で、今日の水無さんとの対談ですね、これでは最近話題になっている頃、例えば、アメリカでトランプ政権がアメリカ経済立て直すためにいくつかやったことがありますが、一つは交換税政策ですね。交換税政策はうまくいかないんじゃないかと言われてたんですけども、結論から言うとうまくいってるんですよ。それどういうふうにうまくいってるんだっていう話ですね。これも出てきます。こういった話はですね、日本の経済ジャーナリズムは書きませんね、あまりね。ほとんど書かないんじゃないかな。とにかくジャーナリズム全体が、マスコミがアンチトランプの雰囲気が強いですから、とにかくトランプの悪口言ってりゃいいというようなですねのが今日本のマスコミの風潮ですね。それからアメリカでワンビッグビューティフルビルというのが通りました。これ大変大きな法律で、今年の7月4日に法案が法律になった成立したんですけどね、これも非常に幅広い法律なんですけれども、単純に言うと非常にビジネスに役立つ、アメリカの経済成長のアクセルを踏むような、そういう法律なんですよね。それがなんでそうなのかということについて要点だけですけども、水無さんの方から解説をしていただいております。こういうのを見るとアメリカ経済の今後ということについて、ますます確信が持てるのではないかというふうに思います。私がこの本を訳しましたのは、日本の株式市場というのは非常に低迷しておりまして、それから日本経済も低迷してるんですね。その中でやはりアメリカ経済が成長が著しいし、アメリカの株式市場というのはですね、非常に成長をしている。その中で、株式投資に成功すればですね、その中から中産階級の人たちでもですね、かなり自分の富を安定的に増やすことができるということ、それでアメリカ株投資、アメリカの有料株への投資というのは私はこのところをいろんな方に進めてきました。その中で一つの指標となる皆さんのね頼りになるものがあるんじゃないかということで、その一つとしてこの水無さんのニュースレターなりですね、この彼がお書きになったまず本を読んでいただきたいと。この本を読んでいただければですね、アメリカの株式市場というものの魅力というものも分かっていただけるというふうに思うんですね。それで翻訳監修をお引き受けしたというような経緯がございます。これから1時間皆さんに見ていただいてからとの対談、これごく最近撮ったものです。これは生でやってもよかったんですけど、生になりますといろいろアクシデントとかねありますので、やっぱり事前に撮っといて、このテロップをつけてですねた方が皆さんに見やすいだろうということで、ちゃんと編集をしてございます。これ1時間ご覧いただく。その間にご質問もいただいてですね、それを代表的なものには後で私がお答えをすると、そういう順番で今日は進めてまいりたいと思います。水無さんとの対談、約1時間でございます。最新の情報もたっぷり入っております。ぜひご覧ください。Mizrahi-san, it's so good to talk to you again. You look great. Likewise, Mr. Fuji. Thank you. It's always a pleasure to spend time with you and to learn from you. And the amazing work you do in Japan with your readers is astounding. Yeah. Thank you very much. Always I feel great when I talk to you. It's a great moment to me. And always when I read your newsletter, I feel too much excited. My blood pressure goes up. So before reading your newsletter, I take pills to put down my blood pressure. It's real. Beautiful. Thank you. Thank you so much. Yeah. So, in one of the latest newsletters, you say
now AI revolution is slowing down. However, you think that is a very healthy thing, and please explain this point. Yeah, the AI revolution is something, remember, it really only started October 2022, it's only 3 years old in the sense when ChatGPT came out. But what is so amazing is that this AI revolution is nothing new. We had other innovations and other disruptions throughout history. For example, to get from information used to take weeks. And then in America, they had the Pony Express, which took time for horses to go from one part of the country to the other. And then just 18 months later, we had the telegraph. So there's always innovation and always progress moving forward. Yeah, you started with the story of history of Pony Express. Yeah, that's very easy. No, it's just fascinating. That's very readable. That makes the story very readable. Really, it's your talent. Thank you. Thank you. You really attract the people, readers, in a very good way. Yeah, thank you. Please go ahead. So AI is moving in leaps and bounds. There's over 350 or 60 billion dollars in capital expenditures that are going there just from 3 or 4 companies. The rate of change in the economy, in the way we do our jobs, the way we work, the way we live, is all being radically changed by AI. So in any type of innovation, you have a period of time where innovation just breaks through and goes at breakneck speed. Then it has a period where it settles down, and then it has the next leg up. And I believe, to use a baseball analogy, we're just in the first inning of AI. We're in the early stages. And now we're just in the first inning. Still first inning. I would even say the top of the first inning. Okay, top of the first inning. I would even say the top of the first inning. Not yet bottom. Because not even the bottom. There is so much. We're going to look back 5 years from now and laugh at what AI was doing in 2025. That's we do that now. We do just the rate of changes and the innovation and the disruption is just enormous. Something we have not seen in our lifetimes. I think since the last time was electricity. But this is going to be greater than electricity in terms of its disruption of a new technology. That's going to make lives, I believe, a lot better, raise the standard of living throughout the world, and be a tool that people will be able to use in order to propel society into a better place in the future. And so AI revolution seems to be very slowing down. But we have just started, and we are on the top of the first inning in the baseball. So you think now the situation is very healthy. And you say AI revolution has just started, so going forward, we can expect bigger growth. In other words, you say in this newsletter, biggest gains still lie ahead. Yeah. That's the situation we are in. Yeah, we should not be dismayed by we should not be troubled by small ups and downs. Yeah. We should see things in the very long run. Yeah, and look, my whole viewpoint on anything is over the next 5 and 10 years and even beyond. And what we're seeing now and the amazing technological advances and the profit opportunities are just enormous. For example, this is just a small example. Forget about networking and data centers and chips. How about energy? All of these things take energy. Yeah, and now we're seeing some companies starting to buy nuclear plants in order to plan for the next 10 to 20 years. So AI is the new infrastructure, and it's extremely exciting of the enormous profit opportunities that are going to lie ahead over the next several years. And the interesting point is that so in the gold rush, the people who sold picks and shovels made money. This is a good story. And you say
what is the next companies of selling picks and shovels in this AI revolution? And you mentioned that you refer to the names of 3 companies and compared to a historical event. First, you say, for instance, you compare this company to Vanderbilt. You say this company is the Vanderbilt of chips. Cornelius Vanderbilt he's a guy controlling you say built his fortune by controlling the arteries of American transportation system, basically railroads, right? Yeah. Yeah. He built the infrastructure that allowed America to leap forward in terms of moving goods from one part of the country to the other. And there is doing the same thing. We can't talk about chips, we can't talk about anything about AI without talking about the manufacturer. They have such a formidable lead. There is no one even close. They have what I would say is a monopoly, but in the sense there is competition, but nowhere near. Cornelius Vanderbilt might have had some competition, but he crushed the competition. But is the Cornelius Vanderbilt is the transportation of the 21st century? Yeah. Yeah. The technological lead is just amazing. It's not a monopoly, but it's the first runner, and the second runner is far behind. That is right. My understanding too. Yeah. Then you say the next you refer to is the most of data flow. Please explain this. Which we added to. Gosh, I think back over 5.5 years ago. I saw immediately that data is the new gold. Data is the new gold. Correct. Yeah. Data is growing exponentially. So if you think of all the data that you have, just think of your Google Drive or something for that example, is it has X and every day it adds X plus 1 and X plus 1 and 1 plus 1. It continually compounds at an enormous rate. And all that data has to travel somewhere. It doesn't go into the sky. It has to travel through data centers. Makes the components, the hardware that allows all this data to work so smoothly and to be recalled and to move freely. And it's run by an outstanding CEO who originally worked at and she has done absolutely just splendid with this company and continues to leap ahead. So her biggest customers are, for example, Microsoft. So is at the forefront. They're building the picks and shovels, if you will, of data. So there's no conversation that I could have talking about the growth of data without mentioning, which facilitates all of this. As number 3, you pick up is the Carnegie of infrastructure. Please explain this point. Yeah. Is one of the most amazing companies that most people never heard of. They're a Canadian company. Canadian and company. The CEO, Canadian, yes. But they have their manage over $1 trillion in assets with all their companies and subsidiaries. And it's run by a man for the past 30 years who's known as the Canadian Warren Buffett, and has taken this company and compounded the returns by 19% for close to 30 years. So that would have turned $1 million. 30 years? 19%? 30 years. Yeah, great record. Yeah. That takes $1 million and turns it into $185 million. Yeah. And what he's doing now, and he saw this a while ago, is he knows where to build infrastructure. He knows what to invest in. For example, several years back, 20, 30 years ago, he was building hydroelectric plants. He saw that as where energy is needed. Then it was about 20 some odd years ago, the infrastructure was real estate and bridges and airports. And now in his most recent, I think his letter of the first quarter of this year, or maybe a little earlier, he said, and I quote, AI is the new infrastructure.
And where he's positioning the company is not where he sees it today, it's where he sees it in 10, 20 years from now. And that's why one of the subsidiaries is starting to invest heavily in nuclear plants and power plants. Because all the AI, all the data centers, all the chips, you still need to plug it into a wall. You still need energy. So regardless of who the winners and losers are of AI, you still need to plug your plug into a source of energy. And are at the forefront of building out that infrastructure. So, and you know, as a smart investor, that these are assets that once you build them, they take very little maintenance, and the money just continually compounds. And that's what expertise is, to find assets that are going to be worth much more tomorrow than they are today. I see. So, those are the companies who are selling picks and shovels now in AI revolution. I consider them the trinity of AI. Trinity of AI. That's good saying. Trinity of AI. Right. Yeah. See, the first question I always ask myself is, like Charlie Munger, always I invert the problem, is if I wanted to destroy these companies and I had all the money in the world, could I do that? And the answer is, would be extremely, extremely difficult, extremely difficult. And when I come to that conclusion, that tells me that's a solid company, that's a great business. And these three companies are so entrenched in the innovation and the technological underpinnings of the growth of artificial intelligence, that no matter where it goes, and I don't have to even speculate as to what the future of AI is. I don't have to know it's how much is going to be in my iPhone or my AirPods or I don't need to know any of that. All I need to know is that there's going to be learning models through AI that need chips to run. There's going to be enormous amounts of data that's going to have to be flowing through data centers, and there's going to be energy that's going to be needed in order to facilitate all this. So it's the Cornelius Vanderbilt, Andrew Carnegie, and Samuel Morse of the Industrial Revolution in America to now what these three companies are today. So for these three companies, those three companies, for them, but the moat is deep and very wide. Extremely. I can say. Extremely. Yeah. And I like to say that for the people who is watching this video, you can get this kind of information from this newsletter. Mr. Mizrahi's newsletter. Also, I have one. This is the Japanese version, translation, and translated version of Mr. Mizrahi's newsletter. You can get this kind of information. So that is why I recommend his newsletter and also this book. This is a great book, very new testament for investors. I recommend this to everybody. And it's, going back to the very basic points you mentioned, you explain in this book, you say American stock market is the greatest wealth-making, creating machine in mankind's history. And this has been the truth. This has been the truth throughout the history, especially last 100 years, may I say. But you also say, for investors, patience and discipline is very important. You recommended these three companies, but you say also people who are going to invest in these three companies must be very patient and also must have self-discipline. So it means you cannot gain too much in a very short period. You have to be very patient. You have to wait a pretty long time. Please explain more on this point. Yes.
first of all, thank you for those kind words about the book that you were very instrumental in securing the rights and also doing an outstanding job translating it. So I'm very grateful that you have taken my work and brought it to the Japanese marketplace, and I hope that many readers read it and apply the principles and hopefully have more financially secure futures, because that was my whole goal from the beginning. It's my real honor to be a translator of this book. A friend of mine who is investing, who has been investing in the stock market for 40 years, he read this book, a friend of mine of the same age, and he said, this guy, the author, is really smart. This smart is not book smart. He's real street smart guy. Yeah, he said. I appreciate that. He made a fortune by stock investing, but he's also running the company of manufacturing. He's 73 years old as I. And he really appreciated this book. He said, these are the principles, disciplines. So it's very timeless. The publication is very timely, but the contents are very timeless. He told me. Yeah, that's great to hear. That's when I wrote the book over almost 20 years ago, and before we talked about it, before you translated it, you asked me, is there anything you want to change? And I read through the book and I couldn't find anything. I knew it was timeless. That's good. Yeah. So go back to your question about about America and about the stock market being the greatest wealth creator. Here's my simple take on it. Number one, never bet against the United States. No one has ever bet against the United States and won. You just can't do that. Okay. It's just fascinating, and you look at it from a historical perspective, that a country almost 250 years ago, with a very small population, subjugated by a colonial power, England, with vast resources that were unexploited, in no time, in 120 years later, becomes a world power. That, I don't think, has ever happened in the annals of history. There are a couple of interesting reasons why, that people speculate why that is. The fact that we have two oceans on both sides of us, we have friendly neighbors in the north and the south, but there's more to it. The United States is a country where the fundamentals are solid for business. We lead the world in innovation. We lead in technology. We lead in energy. We lead in productivity. We have the largest GDP in the world. We have an unmatched system of entrepreneurship. And the freedom that this country has drives small ideas that can start in a garage into trillion-dollar businesses. There's nowhere in the world that is. It's not by accident that the largest companies in the world are in the United States. NVIDIA started in a Denny's, in a luncheonette. Apple started in a garage. Meta started in a dorm room. Where else in the world do you see companies, trillion-dollar companies, starting by young people in such a small span of time? It didn't take hundreds of years. There are companies that are big and have had staying power in Japan. I think one of the older companies are 600 to 700 years old. But while they have a longevity, they don't have the size and the market cap of companies that were started by college dropouts. Really, it's what they were. Kids in their 20s. So one has to ask. So one has to ask, what is so special? Well, why? For example, if all of a sudden in one small town in Japan, it produced the greatest baseball players or the greatest sumo wrestlers, I have to go there and say, what qualities are in that area that produce an inordinate amount, greater than statistical anomaly? What conditions are there that promote such growth? And that's what I do when I look at the United States. We have a tax system which is fair and equitable. We have freedoms, nowhere else in the world has them. And we have a culture, and this is the key, I believe, a culture that rewards failure. What do I mean?
trying something and not this is succeeding. the really greatness of America. You said this one can fail. One fails 2 times, 3 times, then can succeed. This can only happen in the U.S. I have to admit. Yes, and in addition to that is those who fail, venture capital and private equity run after them because they say they already learned the mistakes on someone else's dollar. Now's the time to invest with them. So it's a culture that I was able at 22 years old to start a money management firm. And I said, okay, if it doesn't work out, I'm still living in my parents' house. Nothing changes for me. And if it did fail, there's no stigma attached to it. I'll just try again. It's that kind of it's that kind of entrepreneurial spirit and the ability to not be frightened or stigmatized for failing. And our bankruptcy laws don't put people in debtor's prison. They work in order to protect the entrepreneur, and they also work to help the creditors. So it's a system that, bottom line, works and works extremely, extremely well. And that's why investing in the stock market, the U.S. stock market, is investing in a piece of this great country, of this great innovation, and of this great history, which is going to continue, I believe, for a long time to dominate the world. Yeah. In America, only in America, one can fail and fail several times and then can succeed. This is absolutely. In fact, this is like a miracle. Yeah. The thing is that this is what I'd like to just point out is that when one fails in America, they're not considered a failure. They're considered their idea failed, their approach failed, but they themselves are not a failure. What they did was they learned one way that it doesn't work, and a good entrepreneur will keep doing this until they find a way that does work. So we also have a culture that promotes this, that business leaders, investors are willing to part with their money and invest with people who are risk takers, who tried. And I don't want to say risk meaning dumb risk like making risks that are going to lose money, but willing to take opportunities and not be frightened of the downside, but look to the upside. And just keep in mind, as you know, Jensen Huang of NVIDIA, the company was days away from bankruptcy several times. And Jensen Huang said, no, we're going to make this through. And look what they are now, a $1 trillion, one of the largest companies in the world. And it was this close to failure. Now, do you imagine if he was concerned about failure and considered himself a failure and gave up? The world would have been a lot poorer for that. So remember, Jensen is originally from Taiwan. Yeah, he did that in the United States. Yeah, he's from Taiwan, but he made a great success in the States. Yeah, correct. Yeah, you attract many entrepreneurs like Elon Musk, those people, right? Yeah, look, for example, Larry Page and Sergey Brin of Alphabet, right? They were Russian. Yeah. Elon Musk is South African. Jensen, his family and from Taiwan. So you could see that this country doesn't recognize color or religion or ethnicity. It recognizes one thing, and that's green, money. So no matter where you are or who you are, no one cares. No one cares. No one cares. That's the kind of greatness that America has. And let's move to another topic. I say American economy is in right track, and right now American economy is in right trajectory for growth, or rather rapid growth. Moreover, recently we have had good news. The first is last year, Trump won, and this January 2025, this very pro-business administration started. And second thing is this one big beautiful bill. Now that the bill becomes act, a law, and this is now reality. And this adds another engine of growth to the American economy. It's another tailwind for American economy. President Trump is pro-business,
everybody knows. He cuts tax and the regulations. One big beautiful bill is really, I think, revolutionary. But Japanese mainstream media do not report this fantastic news, this impact. Therefore, please, Mizrahi-san, please explain the true impact of one big beautiful bill so that Japanese can understand the real impact of one big beautiful bill. Yes. If you recall, when we first spoke at the beginning of the year or the end of last year, I don't remember when Trump, I think it was the end of last year, you and I both spoke, I believe it was in Japan, and we were both very excited about Trump being president. Yeah. Because now you have a pro-business president, and while Washington doesn't create jobs, no. basically the function of government is to facilitate others who create jobs. Yeah. And past administrations put roadblocks up in order to make it harder for business. President Trump, as we discussed earlier, Mr. Fuji, and as you rightfully were calling for years before knowing what type of president Trump was, you said he is a pro-business president, and that's a tailwind that's going to be unstoppable. Because when you have government on your side looking to expand the economy, get more people to work, good things happen for business. And it's happening as we see. Today as we speak, the stock market is at an all-time high, and companies, and not only the stock market is the barometer, because it really it could be overblown, but the point is that S&P earnings are up, growth is up, and companies are just doing outstandingly well. So to answer your question, the one big beautiful bill, and not to get too much into the accounting, but here's the point. It really is a seismic shift because it changes tax policy. And it changes tax policy. This is a very important point, right? Tax policy change. Please go ahead. To give you an example why that's important, back in the 1970s when I was still in high school and I went to work, the tax laws was such that if I worked overtime and made too much money, I would be taxed at a higher tax rate because now I made more money than a certain benchmark. Now, higher tax rate for overtime work? It was up to, that's right. If I made a certain amount of money, I would go into a new tax bracket and pay more taxes. So my boss told me, do not work overtime because you'll be paying that all to the government. And I could not understand the logic of that. I wanted to work. I wanted to make more money. I wanted to do good for the business I was working for. But the tax policy was such that it impeded me from doing so because I wouldn't get any of the rewards. In fact, it would be a detriment. I'd have to pay more taxes and keep less. So I learned then when I was 16, 17 years old that taxes and the tax policy that a country has is directly proportional to the growth of the business. And that's you, as well as I remember, we remember Ronald Reagan. I think you were in America at the time. Yeah, sure. In 1980. He was a great president, really. And what did he do? He cut regulation. Tax, deregulation and tax cut. And what happened to the economy? American economy revived. You know, before the Carter age, American economy was down, almost dead. But recovered. With Jimmy Carter, right? That's right. That's right. You know what it's like? It's like you know, you could, if you're very overweight, you could try push-ups, you could try walking, you could try all these things, but at the end of the day, you have to lose weight. So for an economy like the United States, for it to grow, you could do all these fancy things, but it comes down to one simple thing: cut taxes and cut regulation. And that does more than all of the exercise you need. And what seems so simple is that governments, many throughout the world, do not get that, and that's why we get their immigrants coming to our country to start businesses. So we're the beneficiaries of their stupid policies. So let them keep making mistakes and keep doing things. And now to answer your question, which I think very few people talk about, and I'm so glad that you focus on this because you see around corners better than most people. You saw
that the one big beautiful bill that Donald Trump put through is an important, as you mentioned, tailwind. And let me share with your readers why. Without getting too much into the United States accounting, there were three big provisions in that bill. Okay, three big provisions. Right. One is 100% bonus depreciation. Number two is immediate research and development expensing. And three is looser interest rate deductibility. What does all that mean? To be very, very simple. What all that means is this, is that companies are now going to be having more free cash flow. More free cash flow. But free cash flow is oxygen to a business. Yeah, sure. The more of it you have, the more you grow. And just like oxygen, you don't think about it. But when you don't have it, that's all you think about. So free cash flow is the money that's left over after spending all your expenses and all your costs of growing the business. That's what's left at the end of the day, and that's what companies use to expand, pay dividends, acquire other companies, or pay back to shareholders. So all these three things that this one big beautiful bill did, the depreciation, the R&D expensing, and the interest rate deductibility, they increased companies' free cash flow. And so for Microsoft and Alphabet, just to give you an example, that means tens of billions of dollars in extra capital that they could use now to increase in artificial intelligence, cloud, next generation infrastructure. For AT&T and Verizon, it's billions more to pay down debt and to strengthen balance sheets. Startups can now hire engineers in the U.S. instead of sending jobs overseas. So you see, by unleashing more free cash flow, you now do something that businesses can grow at enormously fast rates, and it all is with the signature of the president. It was an idea that only a businessman could come up with, and it really is hitting real businesses, large and small, in a great way. And for long-term investors, it's a huge, and I'll use your word again, a huge tailwind that you don't want to ignore. So more free cash flow means a company can invest more money into future. Here you present the one chart. This big tech AI bet is getting heftier. Already this, and plus one big beautiful bill. So it's going to accelerate the economic growth. It's so obvious. Right? Yeah. So it's like if you'd ask Mr. Fuji, if I'd ask you, knowing about the one big beautiful bill, knowing about the growth in America, would you bet against America? No, never. Never. Nobody. It would be a silly bet. Yeah. It would be a silly bet. So now you explain how one big beautiful bill accelerates economic growth of America. And maybe may I move to another point, another question, because some, not only Japanese, but some investors, some people are very much worried about Trump's heavy tariff policy, high tariff. And so far I have seen that this high tariff policy, high tariff of Trump helps American business. It's rather an accelerator of economic growth, not an obstacle or a hindrance for economic growth. Now, American business can compete with foreign business on the plain fair field because of high tariff. The field is now horizontal. So high tariff policy, Trump's high tariff rather stimulates economic growth. It does not obstruct economic growth. And many economists made, I think, wrong forecast. Another amazing point is that this high tariffs are not causing inflation so far. Now inflation rate is very low, CPI is very quiet.
consumer price index is very quiet. Annual rate is like 2.4%, something like that. And high tariff rather induces investment into U.S. business, particularly in the manufacturing sector. That it revives domestic production. Accordingly, employment, they're going to keep high-paying jobs. For instance, that good example is the steel industry. Japan Steel bought U.S. Steel. But this Japan Steel is going to invest billions of dollars in the U.S. factory because of high tariff. It's owned by, U.S. Steel is now owned by Japan Steel, but Japan Steel cannot make steel in Japan and cannot export to the U.S. because of high tariff. They have to make steel in the States. So that's going to create very good high-paying jobs. And the steel aluminum industry, you can see this very clearly. I think probably same thing goes with the U.S. auto industry. Certainly, foreign car makers like Toyota, they have a problem. But they are forced to make cars in America. So they're going to invest more money into American market. That creates more high-paying jobs. It stimulates American economic growth. The high tariff is certainly a problem and trouble for foreign car makers, such as Toyota, Volkswagen. But at the same time, it's going to stimulate car production in the States. So, so far I see that high tariff policy is really stimulating American economic growth, not obstructing the economic growth. That is what I see. Please tell us what you're thinking of this. Well, I couldn't have said it any better than you. Maybe I talk too much. 100. No, you talk. Not only you talk with wisdom. On April 2nd, Liberation Day, as President Trump called it, is when he imposed all these tariffs. And most people, and the market plunged. The NASDAQ went into officially a bear market, stock market. And there were all, as you mentioned, economists with dire predictions of the doom and gloom in the end of America. The concern was that the tariffs are going to raise prices, which is always a concern, because a tariff is nothing more than a tax. And what most people don't get is this. They don't look at the big picture. As you mentioned, tariffs level the playing field for American businesses that have been competing against countries unfairly. These countries have cheaper labor. They have weaker environmental rules. Well, they have government subsidies. So by putting a cost, actually putting a cost on these imports, what did it do? It gave U.S. manufacturers breathing room. As you pointed out, breathing room in order to hire and grow at home. So if you're going to import something into this country and pay a tariff, it might not even pay. So you might as well build a plant in the United States and do so. So just an example, you brought up steel and aluminum, and I think those are great examples. What they did is they revived domestic production, and that's going to produce thousands of high-paying jobs. It also encouraged companies to invest in U.S. plants instead of companies moving offshore, because now to bring it in is going to cost you more money. And it just increased the supply chains. We're going to have more resilient industries and greater national security. But I think the key point is, Mr. Fuji, is this. For too long, American businesses were playing with a handicap. They were playing with one arm tied behind their back. Companies were able to dump their goods in our country at extremely low prices because they had cheap labor or weaker economic rules or government subsidies. And American companies had to play by the rules. They never played by the rules, but our companies did. And so to compete with those imports was virtually impossible. And that caused a lot of companies to go out of business. And what President Trump did, and what people don't give him credit for,
And realize, if President Trump does something I don't like or don't agree with, I will say it. But as Ambassador Huckabee told me, this president has such good instincts and such an intuitive feel for the marketplace that his detractors just don't understand. His concern from day one was this. Americans signed agreements and we were taken as fools in order to compete globally. All he said was this: if a country has high tariffs for us to ship our goods to them, and they have zero tariffs to ship it to us, how is that fair? How is that fair? So what he basically did was this, and he's a great negotiator. He's a New York real estate man. So he started with absurd tariffs. And what did he do? He got those countries to the bargaining table. And everyone said you couldn't do it. Well, he got them to the bargaining table, and they agreed either to drop some of their tariffs in their countries or to lower the tariffs here and make it a good deal. So this was brilliant. And when it happened on April 2nd, it looked like the world was ending for most economists in the stock market. And here we are about 6 months later, and the stock market's at an all-time high. Earnings are growing. GDP is growing. Inflation didn't kick up to anywhere where it was with President Biden. And all the dire predictions were just wrong. That was it. Yeah. I cannot agree with you more. Yeah. I laugh at those stupid economists, so-called economists, and people of the media. It's the situation the same in Japan. The mainstream media are all against President Trump, and so anybody who is on TV, just he or she speaks ill of Trump. That is what they do. Yeah, as long as somebody who speaks ill of President Trump, he can be on TV. And they invite all those people. They don't invite me. Yeah. Mr. Fuji, I like to think of it this way: is that all the people who talk, politicians, career politicians, the media, governments. These people never signed the front of a check. All they did was sign the back of the check. They many of them never ran businesses. They never understood what it's like to make payroll. They never understood what free cash flow was. They never understood the high burdens of regulation. They never understood what the costs are of taxation and having employees and having the policies that they imposed on businesses. I think that everyone who is in government should run a business for a year under their proposals and their tax laws and see how difficult it is, because then they'll understand what it takes to be successful. And government's job is to facilitate that, not to destroy it. Exactly. And especially those, the university professors, they don't know all these things, So they're well-educated stupid. Yeah, well-educated fools. They never ran a business. They never ran a lemonade stand. So to talk theory is anyone could do that. You could read a book and talk theory, but run a business for a year and then pay your taxes and then tell me how much you learned. So they say that, and I believe when I was teaching in school, I was telling my students, don't learn economics, don't learn business from books, and when you go into college, don't learn it from there. Start a business, an online business for 1 year. Run the business with limited capital, and then you'll see what free cash flow is. Then you'll understand the importance of a balance sheet. Then you'll understand the importance of a supply chain, and so on and so forth. And then you'll understand the importance of taxes and how it hurts. Start with a lemonade stand, right? Lemonade stand. And most of the people you mentioned never even started with a lemonade stand. I was educated as an academician. Once I was in the way to become a university professor, but I did quit that job, and I was actually a university professor, but I quit that job. And when I was 32 years old, I started publishing my own newsletter, my own business.
So I have been, it educates me more than Harvard graduate school. School of so-called hard knocks, salesmanship. And everything, free cash flow. I don't have to read the business book, how to run the business. I know by my skin feeling, by my own experience. Right. So that makes me a little bit smart. I'm originally a book smart person, but I became a little bit down to earth, and now I'm a little bit street smart person. That's from the business experience. Well, what I find so funny is that they're now having a private equity who are run by Wharton graduates and MBA graduates with capital are going out and buying businesses like HVAC businesses, heating and air conditioning businesses that are run by people that barely graduated high school. So here you have these people who built up enormous businesses and now being bought by those who went to school and never did anything other than read a book. And here you have people with barely a high school education building successful businesses. So I just think it's kind of funny how that worked out. Even the Harvard Business School professors, they never run business. They have been reading books. Yeah, when I was a floor trader back over 40 years ago, there used to be a saying, 10 minutes on the trading floor is equal to a 4-year degree. Yeah, it's maybe more than that. Yeah. That's a good story. Really, this is the forecast about Trump tariff policy. American economy is going down with Trump's high tariff, heavy tariff, and the world economy is going down with Trump's wrong tariff policy, etc. But all these people, 100%, they were wrong, but they never change. In Japanese mass media too, all the people are still speaking ill of Trump. He depicts him as a kind of a crazy guy, dictator, etc. But he's a real businessman. Trump said something like this in the election campaign when he sat down in the barber shop of Brookline, somewhere. He said 80% of U.S. presidents, the former jobs were politicians, and only he said 8% are military men, generals, and I'm a few, let's say, former businessman president, and people listen to him. Yeah, I remember he walked into that barbershop and he, as just like a businessman, and it was all the people were sitting there, and he said, "What's your biggest concern?" He goes, "The price of electricity. It's going through the roof. We can't afford our business." And immediately he said, "We got to work on energy. We got to bring energy costs down," because he saw the effects that it was putting a barbershop out of business. And just lo and behold, crude oil is down to $62 a barrel from where it was when I think it was close to 71 or 72. So if you build buildings, if you hire people, if you build an economy, you have an idea of how things work. If you're a career politician, you really know how laws are made. That's it. And so I think now with the rules, the Japanese people can understand what one big beautiful bill means to American economy. This is really a great, very positive revolution that stimulates American economic growth. Watching the current American economy, what is your concern? Do you see any dangerous points, demerits of American economy? How about so far no inflation? Everything seems to be going very well. Yeah, I'm trying to think, and I'm not trying to be say everything's rosy, but the things that I look at are inflation going down, interest rates heading lower,
energy cost down. The only concern, I think, now that I think about it, is employment. We're going through a shift now. Yeah, employment. I know a lot of young people, my sons who are in the workforce tell me, they're concerned about their jobs. And it's very hard to get jobs, entry-level jobs now, because AI is doing a very fantastic job at that level. So there is a lot of anxiety about that, but there's always anxiety at turning points. So I remember back in the 1970s, I remember when there was Lotus, it was VisiCalc was the first, I think it was VisiCalc was the first spreadsheet. And then there was Lotus 1, 2, 3, and the concern was it's going to put accountants and bookkeepers out of business. And then Excel came out, and it did put people who wrote ledgers by hand out of work, but it became a tool that increased productivity enormously. So remember, just 140 years ago, the most of the people in America were farmers. There were only 3% or 2% of the country now are farmers, and the economy is now $27 trillion. So as I told my sons, there will be pain points. There will be pain points. But people will need to retool. They will need to learn different skills, and they will adapt. And if there's one thing that our economy was so good at, it's adaptation. Our economy is able to adapt as time changes. Look, we don't have a auto manufacturing business in a big way like Detroit used to be. We're not farmers. We changed. We changed with the economy. America became the place where technology can grow in enormous ways, and the manufacturing was done outside this country because of all the factors we mentioned, cheap labor and cheap this. So we were a pool of ideas. What's going to happen in the next 3 to 4 years over AI? It's going to increase productivity, but at the same time, it's going to cause unemployment, I believe, for many entry-level people, because now you're able to do things. I know I employed in my business where I had 3 people doing something. Now I'm able to do with ChatGPT in a much better way. But those people that I do have, I'm paying more. And they're more valuable to me. And the people who are not going to adapt and not going to learn new skills, they're going to have a problem like they do at every turning point. So if you ask me if there's one pain point I see, is there could be unemployment, because I know it's harder to get jobs now, but that will work its way out. That will work its way out. Always technological innovation creates the same problem. But so far, I don't see any Luddite movement in America. You know, Luddite movement? It's a new technological innovation revolution can create new jobs always. That's the history. So I'm not concerned. I'm not worried about that very much. But in the last. Let me talk about my country, Japan, a little bit, because now our Prime Minister is for tax hike. The 2 administrations are for 3 administrations in straight. They are for tax hike, more regulations, more tax. So we are suffering. Our economy cannot grow in this style, and also the immigration policy is a big trouble now in Japan. We are not the country who have been accepting the immigrants from foreign countries, but the government does not use the word immigration, but de facto they started accepting many cheap foreign workers here, manual workers who even don't speak the Japanese a little bit. Then those people are working, and their foreign workers population is now increasing gradually. And we never said our population, the Japanese voters never said yes to immigration policy of the government, but the government is occupied by so-called globalists
the most influential ministry in Japan is the Ministry of Finance. Ministry of Finance, elitist bureaucrats are all globalists. So they like to control, it's like a deep state thing. Yeah, they like to control the politicians. Politicians are accepting some very globalist immigration policy. We have been keeping pretty good, very homogeneous culture. Japanese are very hardworking. We keep our traditional culture. And also we are very innovative in industry too. But certainly the population is aging, that is true. However, we never said yes to the, let's say, immigration policy, change of immigration policy. But foreign workers' population is gradually increasing. And that creates many, many problems. That because Japan is not a country of immigrants, not the US, not New Zealand, not Canada, not Australia. We are rather producing immigrants to Brazil, to the US, Hawaii, etc. So that creates very cultural frictions in Japan. Japan has been a very safe society. Very few crimes compared with other foreign countries. But now foreigners are, many foreigners are criminals, and we have a pretty big problem. And the United Nations, they push Japan to accept more immigrants, and especially from immigrant Muslim immigrants. And China has a big population, Chinese immigrants. They produce lots of social problems in Japan. And current government administration doesn't say no to these immigration policies. And they opened up, they announced the immigration policy. They're going to accept African immigrants to Japan. That was disclosed in the late August, and the people were were shocked that nobody knew that kind of program that government had. And government, with the backing of UN, there is an organization called International Organization for Migration. That is pushing Japan to accept more and more the foreign workers, especially from Africa to Nigeria, Namibia, Ghana, from these countries. It's creating great social confusion in Japan. So what I'd like to say to you is, not just I'm talking about Japan. We need Japan's Trump. We need Japan first policy. And now Japan is industrially advanced country. So like the US did, we are now suffering very unfair competition. You know, cheap labor, unfair trade policies. Says 50 years ago, Japan is a catching up country. So Japan is a country of cheap labor, but no more. And so the cheap labor countries are exporting their products to Japan. Now we are suffering. Those flood of cheap exports, especially from China. That creates more. That produces more unemployment here. So really, we should learn from the U.S. Yeah. Trump is right. Yeah, he said America first. Yeah, we need a Japan first policy. So we should rather learn from Trump's tariff policy. That's what I would like to say. Well, you know, I'm not an expert as you are in Japan, Japan politics and the economy, but I could say this as an outsider, is that Japan's strength has always been its homogeneous population.
a population that considers themselves one and connected, and when need be, are able to join together in enormous force and produce amazing accomplishments. It's unfortunate that Japan's political leaders are not learning from the U.S., but are learning from England and France and Italy, which we see with Spain, which we see what the problem is with immigration, which goes unchecked and brings in a social element that you would not want as a neighbor. A flood of cheap labor brings with it more social services, which means higher taxes by the population in order to pay for this. And you mentioned Muslim immigration. Look what's happening in England and in France. They're coming in there saying, we don't want to coexist with you. We are not welcome. We're not here to be welcome. We're here to dominate. So it's a shame that history and current events are not learned more by people who should learn more from them. Because at the end of the day, you're giving up so much for so little, and based on an idea which has failed repeatedly and is failing now with other countries. So it's not like you could say we didn't know or we had no idea. Just look to England, just look to France, look to Spain, look to Italy. And Japan, unfortunately, it seems to be on the same collision course where, and I think it's going to be even greater in Japan because I mean, in a sense that I hope Japan pushes back, because Japanese are such a homogeneous population that hopefully they will be able to push back on this silliness of policy that will bring down the country, not elevate it. I'm pushing back that silliness. I'm working hard. Continue working. The country owes you a big debt. Yeah, I do. Today we did learn a lot from you, Charles, and always your newsletter. This is Japanese version. Alpha Investor is very eye-opening, and every issue is filled with this kind of very eye-opening news, and only Charles Mizrahi-san can find, and this kind you can find this kind of very promising company. This is the real strength of Mr. Mizrahi's newsletter. Always I learn a lot from your newsletter. Today more than 1 hour. Charles, thank you very much for sharing your wisdom and experience. And people watching this video will definitely 100% must buy this book. I hope so. I agree. Yeah. I agree. Thank you so much. Thank you very much. はい、いかがでございましたでしょうか。自分で言うのもなんなんですけども、1時間ちょっとの、インタビューにしてはですね、まとまったもので、最近のアメリカ経済のマクロの動向ですねを伝える大変いいもんだったんじゃないかと思うんですけれども、皆さん見ていただいてですね、この間見ながらね、同時に質問もって言われても一生懸命見てるとなかなか質問を書いて送ったりするのも大変だったと思うんですが、いくつも随分質問いただきましたけど、その中から等を選んでですね、10問を選んでこれから私の方でお答えしていきたいというふうに思います。今スタジオにスタッフの方に来ていただいてるんで、初めの質問から読んでいただいて、それに私が答える形でいきたいと思います。じゃあ第1問の方からお願いをいたします。米国黄金時代が到来すると思うものの、アメリカ人がそのスピードに耐えられないように思います。米国の株式市場と米国債市場は今後どのように動いていくと考えていますか？
いつ大暴落を犯してもおかしくないのでしょうか。はい、私はね大暴落というのはないと思うんですよね。しかし株式市場というのはですねジグザグをしながら伸びていくもんです。伸びていく時も下がっていく時も上がっていく時もジグザグなんですよね。一方的に上がり続けるってことはこれ直線で上がり続けるってことはないわけですね。その意味で非常に株価が高い。私はね今年2025年はね特に前半はね株式相場はかなり下がるんじゃないかと思ってたんですよね。ところがあまり下がんなかったんですね。それで非常に順調に推移していますので、ある程度、株価が高すぎるなってなった時にはですね、いわゆる下方修正、ということで上がりすぎた株が下がるということはあると思いますが、全体がですね今アメリカ経済非常にいい形になってるんですね。ゴルディロックスエコノミーなんて言葉もあるんですけど、非常にいろんなものがバランスよく成長軌道に乗ってます。でこれはもう何といっても、トランプ政権というですね、プロビジネスの政権ができたということが大きいですよね。とにかくまず減税と規制緩和をやりますから、これだけでもかなり景気は良くなるわけなんですよね。OB3 法案ですね、ワンビッグビューティフルビルも、単純に言えば大幅な減税をやってくれるということです。で企業にも個人にも手元にいっぱいお金が残るようになるということなんですよね。そして、インフレもこれは起きていない。そして、導入しました。心配している人も多かったんですけれども、このビデオの中でも解説しましたけれども、ハイタリフですね、交換税政策っていうのが今のところですね多くのエコノミストの期待といいますか予測を裏切ってインフレをほとんど起こしておりません。これはいろんな理由があるんですけれども、輸出する側とかですね輸入業者が相当かぶってるっていう側面もあります。アメリカ市場競争が激しいですからそう簡単にですね値段を上げられないっていう側面もあるんですね。しかしこれがですね、少しはインフレにプラス寄与するところもあるでしょう。しかし今トランプ政権はもう意図的に国内のエネルギー生産を上げてますから石油とか天然ガスの大増産なんですよね。ですから石油が WTI という指標がありますけど先物指標ですけどもニューヨーク市場の、この WTI がですね、だいたいもう70ドル切ってるんですね。60ドル台なんですよね。でだからかつて100ドルも超えてた時代もありますし安くなっても80ドルぐらいだったから70ドルから60ドルでということはですねエネルギー価格が下がるということはこれエネルギー価格はあらゆる物価の中に入ってますからエネルギー価格が下がるということはそんなインフレが起きないということなんですよね。ということでインフレが起きないで経済成長が順調に起きていると。最新のニュースなんですけども今年の第2四半期ですね、トランプ政権は今年の1月20日からスタートしてるんですけどもその C5123 が第1四半期ですね。第2四半期 C56 月第2四半期の GDP の成長率がですね対前年比でなんと 3.8% になったんですよね。はじめ速報値が 3.0 でそれで改定値が 3.3 になったんですけど詳しく調べてみたら 3.8 もいってたっていうんで、これはもう非常にいい数字ですね。3% あれば御の字です。3% 成長をなんとかやりたいねというのが、トランプ政権の目指すところなんですけど 3.8% もいってるということですね。ですからね非常にその全体がバランスが取れてるんですよ。ですから大暴落ってことはないですね。これというのは実質経済が成長してますからそれに従って株価も上がっていくという非常に健全な形だと思います。ただ、株価が上がりすぎたねと、AI がちょっとブームで高くなりすぎたねと、いった時はそれが下方修正する時があるでしょうということですね。ただしその時こそ投資家にとって今まで株買ってなかった人にとっては買うチャンスなんですよね。今まで高すぎて買えなかった株が買えるチャンス、あるいはすでに持ってた株を持っているという人にとっても買いますチャンスということになりますので私はこのトランプ政権第2期の4年間っていうのは大暴落はないと思いますね。
小さないわゆる下方修正ということであって、上がりすぎた株価が下がることはあってもですね、それが私は逆に我々にとってはいい買い場をですね、買う機会を提供してくれると、そういった程度のもんだと思います。階段の踊り場程度の話じゃないかなというふうに思いますね。それからアメリカ人がそのスピードに耐えられないように思いますというのは、これはどういう意味でお書きになったのか、この質問した方のちょっとお気持ちがわからないので何とも言えないんですけども、実質経済が良くて、雇用も良くてですね、インフレ率も収まっているということであればですね、アメリカ人も一般の働いている人たちもハッピーであると。これは一番末端の、ブルーカラーワーカーのとにかく、雇用が良くてですね、その賃金が上がってるんですね。これ60年ぶりの上がり方なんですよね。そこもいいと思います。だから株式市場に関しては若干の落ちることもあってもですね、右肩上がりでずっといくだろうというのが私の予測ですから、債券市場はですね、これから FRB がこの間9月17日ちょっと金利下げました。これインフレが再燃してなければ今後も年内にももう1回2回下げるんじゃないかと思います。でこれ下げた理由はですね、一つ雇用がちょっと不安なんですね。対談の中でもミズラヒさんも最後おっしゃってましたけども、雇用がちょっと不安というのは AI 革命が進んで、特にエントランスレベルというふうにおっしゃってましたけど、新卒の学生ですね、新卒、高校出た大学出たそういった人たちがの雇用ですね、新規雇用ですよね。新卒者の雇用がですねちょっと不安なんですね。というのは今まででしたら、例えば証券会社でも、法律事務所でもそういう入ってきた人たちにやるような仕事を今 AI が全部できるようになっちゃってるんで、何人分もの仕事できちゃうんですよね。そうするとそれいらないじゃないのっていうことになって、エントランスレベルの雇用が新卒の人たちの雇用がちょっと不安が出てるということもあります。それから雇用がちょっと悪いっていうのは、今まで下駄を履いてたって部分があるんですよね。下駄履いてたっていうのは、バイデン政権の時はもう政府がものすごい赤字予算などにお金出してですね、で政府の雇用を増やしてたんですね、公務員を。それがクビになりましたんで、それが失業という形で出てきているということがあって、ちょっと失業率が上がってます。しかもこれも必ずAI ブームみたいな新しいテクノロジーがあると、ある部分ので首で不必要な人間出てくるんですけど、また経済全体が良ければ他の部分で吸収しますので、長期的に見ると全然問題ないというふうに思います。で国債市場はですね、これから継続的に金利が下がっていけばアメリカ国債の値段は上がっていきますので、金利が下がると揮発債すでに発行されている国債の値段っていうのは上がっていくんですよね。っていうのは今までの国債の方が金利がいいわけですから、これからはもう安い金利のものしか出ないわけですから、今まで発行した国債人気が出るんですね。そういった意味で国債市場の方も金利が上がっていけばですね、金利が下がっていけばですね、これは不安はないということですね。逆にインフレになって金利を上げていくということになると、今度国債市場の値段は下がってしまいます。国がインフレでその通貨価値がなければその国の債券が売られるっていうのは国際的にある意味当然のことなんですけどね、アメリカはその逆を行きますので問題ないというふうに思います。では2問目に行きたいと思います。ゴールドと暗号通貨は同時期に上がりにくいですか？逆相関の関係になりやすいですか？私はね、そう思ってないんですね。金はね、今後かなり上がっていくと思います。で、金価格は今ですね、これは面白い現象なんですけども、アメリカのドル本位制といいますか、世界の基軸通貨ドルに背中を向けている国があるわけですよね。それはロシアであったりチャイナであったりですね、あるいは発展途上国の中にもそういう国はあるわけです。そういった国がですね、金を一生懸命買ってるんですね。こういった国の中央銀行が、例えばトルコですとか中央アジアの国とかですね、ものすごい勢いで金を買っております。
金はですねそういう大きな投資家がいますんで、これどんどん上がっていくんですよね。で私は金価格は今後も上がると思います。で、ビットコインの方もですね、これも新しい通貨の形ですけども、水らさんはビットコインとか暗号通貨のことは全然評価されてません。それ自体に価値がないじゃないかというのが最大の理由なんですね。それ以外にもいっぱい投資するいい会社あるから、別にそれに減額されないでいいというのが水らさんの考え方です。私も暗号通貨それ自体には価値がないという考えはその通りだと思いますけれども、ビットコインに代表される暗号通貨がですね、いろんなものも発行されておりますし、これが今後の経済である一定の役割を果たすというのは確かなんだろうなと思いますので、これは水らさんの答えじゃないです。私の答えですけれども、金ゴールドと安定的な信頼できる暗号通貨っていうのはですね、暗号通貨市場と言ったらいいですか、暗号通貨市場が広がる、そうするとビットコインを代表するようなですね、そういったものはですね、かなりやっぱり発展していくんじゃないか、市場が発展し値段も上がっていくんじゃないかと思います。特にアメリカではステーブルコイン法っていうのが通りまして、これジーニアス法っていうんですけども、ステーブルコインということでこれはドルとの価値を安定させるっていうことで、このステーブルコインの暗号通貨を出すところはちゃんとした資産を持たなきゃいけないと、会社がね、例えば100万ドルある資産がある会社がちゃんと持ってる、だからその100万ドル分のステーブルコインをステーブルコインとしての暗号通貨を出せるという、そういう法律なんですよね。でこれは例えばその会社の資産で一番持たれるのが実はアメリカ国債なんですね。でこれはアメリカの国債の価格を安定させるっていう点でも非常にいいですし、それを持ってる企業はステーブルコインとしての暗号通貨を出せますということなんで、そうすると暗号通貨自体における金融というようなものもですね、今後発展していくんじゃないかと思います。暗号通貨のその取引所というようなものも発展してくると思いますし、私は金と暗号通貨市場両方が発展するという時代になるんじゃないかなと思います。これはかなり大胆にトランプ政権としては暗号通貨を民主党政権はずっといじめてきたんですね。でそれをトランプさんは選挙の時に暗号通貨業界応援するよというふうに言ったもんですから、かなり大胆に規制緩和が進んでいきます。ということで金と暗号通貨、私は両方伸びていくんじゃないかなというふうに考えています。これは水らさんの答えじゃなくて私の答えです。はい、では3番目の質問をお願いをいたします。AI と暗号通貨の絡みについてお考えをお聞きしたいです。そうですね、今話しちゃったようなことなんですけれども、もう半分ぐらい話したんですけれども、ビットコインは例えばステーブルコインではないんですよね。ですけども暗号資産でいろんなものが出てきてですね、そしてそのまたマイニングとかですね、なんかも会社もある。それから、それの取引所ですね、そういうものもある。そうするとですね、暗号通貨だけを扱うあるいはもうステーブルコインだけを扱うような金融機関というのはもう生まれてます。そうすると今までの金融機関と全く違ったものがですね、そこに登場してくるということになりますとね、そこがですねAI を使った非常に新しい金融っていうのはそこにね発生してくるんじゃないかなと思うんですね。その意味でAI の発展と暗号資産の発展というのは相乗効果で進んでいくんじゃないのかなというふうに考えています。はい、じゃあ次の質問お願いします。結局のところ米国株、金、他の候補としてビットコインなどの暗号通貨など様々ありますが、どれに注目していくのが良いと思いますか？私は、この本のですねバリュー投資の核心のテーマでもあるんですけども、やっぱり、アメリカの株式市場の中で、安定的に伸びていけるですね、株ですね、
それこそこのバリュー投資というの観点から水無さんがお勧めになっているようなアルファインベスターで進めているような株ですね。これはやっぱり5年10年という単位で見て投資していくというのが一番投資の王道なんじゃないかと思います。その中には10バカですねになるようなものも出てくると思うんですね。そして金ということに関しては金そのものはこれは値上がりはしていきます。しかし水無さんは金そのものはそんなに魅力がないというお考えなんですね。金は上がってもですね、例えば今3500ドルのがあと2年後にですね、2年後例えば私は5000ドルにはもうなると思いますね。だけどそれよりも金でしたらですね、金鉱株なんですよ。金そのものの値上がりというよりはですね、金鉱株を買うと、いい金鉱株ですね、を買うという方がはるかに儲かると、そういうことになると思います。でビットコインなどに関してはどの暗号通貨が良いかというのはそこから先は私が専門でない世界なんであんまり言わない方がいいと思いますけれども、最近ではですね、新しいビットコインも出てきて、そのステーブルコイン法案ですねっていうのも出ましたので、かなり投機的ではあると思いますけれども、伸びていくものは伸びていくと思います。しかし日本ではですね、これ税制が良くないんですよね。ですから日本人は暗号通貨を買って儲けるということはなかなか難しいと思うんで、日本の税制が大きく変わらない限り私はあまりお勧めしません。やはりアメリカ株の中のですね有料銘柄、これに集中的に投資していくのが一番いいんじゃないかなと思うんですね。金に関して言えばいい金鉱株ですね、金のマイニングですね、金を掘って精錬している会社、そういうの中でいい会社があればですね、これは株式投資として儲かるということになるんだと思います。はい、以上でございます。はい、じゃあ5番目の質問をお願いします。FRB による利下げが一部から再インフレの懸念が出ていますが、どう思われますか？私はそうは思っておりません。FRB の方がですね、FRB としてはやはりインフレを起こしたというふうに後で言われると非常に困るんですよね。だからインフレを起こさないということが非常に重要な役割になってくる。で特に今のパウエル FRB 議長はですね、一回インフレを起こしちゃったんですね。でこれはパンデミック2020年の春からアメリカもパンデミックですね、武漢コロナウイルスに襲われまして大変なことになりました。でこの時インフレが起きてきたんですけども、これは一部流通の目詰まり程度の話で本質的なインフレではないということで、初めに金利引き上げが遅れたんですね。そのために非常に物価が上がってしまいまして、一番上がった時から 8%、9% ぐらいまで上がっちゃってですね、ですからその時引き締めするのタイミングを逃してしまったんですよね。でから経済情勢の判断を誤ってるんですよ。それでインフレ起きちゃったんじゃないかっていうんでパウエルさんは責められてるわけです。ですからもう一度インフレを起こしちゃうと、これはもう FRB 議長としてはボンクラだとダメなやつだということが歴史に名前が残っちゃいますので、インフレ再燃に関しては彼は非常にナーバスになってるんですよね。トランプさんから言えば、トランプさんというか一般アメリカ庶民から言えば、インフレもう沈静化したんだから、バイデン時代はひどかったけども沈静化したんだから、もうちょっと金利下げてよと言うんですけど、下げたがんないんですよ。だけれども雇用もちょっと悪いし、インフレも落ち着いてきたなというんで、トランプさんもやんや言うもんですから、ようやく9月17日に 0.25 を下げたということで、これはほぼ全員一致です。一人だけ反対した人がいるのは、これトランプさんが新しく押し込んだ理事で、この人は 0.50 下げろという意味で反対したということで、今問題はないですよね。インフレ再燃の懸念というのは資本主義経済である以上常にあるんですけども、今の利下げが再インフレの引き起こす原因になるということはほとんどないと思います。
ちょっと雇用が悪くなってきたんで FRB っていうのは2つ役割があるって決められてるんですよね。それはインフレを起こさないってことと、雇用確保するってこと。雇用確保するってどういうことかっていう、雇用がいいってことは景気がいいってことですから、ある程度の景気を保ちながらインフレを起こすなという、ある意味でこの矛盾した目標を与えられている、そのバランスを取っていけというわけですよね。これがデュアルマンデートと言われているもので FRB が抱えている、2つの役割お役目ということになるわけですね。でそこで、ここは雇用が悪くなるのを防ぐために、利下げに遅ればせながら踏み切ったということで、再インフレの懸念はないと思います。でこれは前も申し上げましたけれども、アメリカではエネルギー価格ですね、国内で石油天然ガスが出ますから、もう今や輸出もすごいですけども、これが安定してるんですね。ですからこれがインフレを防ぐ非常に大きな要素になっているというふうに思います。交換税政策の影響で若干これが年の後半にインフレに寄与することはあると思いますが、みんなが困るようなですね、インフレが再燃する心配は私は比較的低いというふうに思っております。はい。じゃあ6番目、どうぞ。H1B ビザの手数料を上げることで優秀な人材がアメリカへ渡米しなくなる、また起業しにくくなるのではないかと言われていますが、それに関してはどうお考えでしょうか。はい、私はねこれほとんど関係ないんじゃないかと思いますね。今ねアメリカ経済はですねゴルディロックスエコノミーなんて言葉もあるんですけども、非常にバランスが取れたですね、素晴らしい時代なんですね。もう成長軌道に乗ってるんですよ。もうほっといてもですねこのままいい軌道でですね経済が成長していくだろうと、そういうところに、来てます。だからOB3 法案ですね、ワンビッグビューティフルビルの効果もこれ発揮してくるのは、効果が発揮されるのはこれからなんですよね。ですからですね、もう世界中の人でもうアメリカに行きたい人はいっぱいいるので、このH1B にしてもですね、それが高くなったところで大した問題はないんじゃないかと思います。最新のニュースだと、この H1B ビザで、若干混乱があったと、これは高度な外国人技術者に向けて就労ビザを出すけど H1B に10万ドルの手数料を課す大統領令について、これは申請した時だけ1回だけよと。ということで、これが一部ですね、毎年、に課されるんじゃないかというふうに勘違いして報道されたところがあったらしいですが、申請時に1回限りの適用だということなんで、これはトランプ大統領が大統領に署名した19日に、ラトニック商務長官がですね、の発言で毎年必要だと受け取られるような誤解を受けるような説明したっていうんで、いやそうじゃなかったということで、ご安心くださいというようなニュースも出ております。これは儲かってる企業にとってはですね10万ドルぐらいのこれは大したことないですね。本当に必要なその技術者を獲得するためにですね。ということでこれは大した問題にならないと思います。今不要なっていうか違法に入ってきちゃってた人たち、バイデン時代にこれをみんな送り返してるんですよね。ですからアメリカでは基本的に労働者の賃金もですね、順調に上がっていくということで、また外国からこれアメリカ今ヨーロッパ経済もダメだし日本経済もパッとしないでしょ。チャイナ経済はもう大不動産バブルの大崩壊で当面立ち上がれそうもないし、政府もいろいろやっておりますけどね、ロシアの経済もともと規模小さいし、戦争やってますしね、我々今入ってくる状態じゃない。世界の中で伸びてるのはアメリカだけなんですよね、はっきり言って。でね、ヨーロッパがなぜダメかというとね、これ2つの大問題があるんですね。それは一つはですね、CO2 排出量規制、二酸化炭素の排出量規制やってます。カーボンニュートラル2050年向けてやるんだっつってます。で、これをやってる限り経済成長できませんね。
これによってですね、天然ガスや石油とかですね、そういったものが自由に使えない。ヨーロッパにも油田はあるわけですね。北海油田とかそういうところの油田も掘ってですね使うことができないということで、そしてコストの高いエネルギー源でやんなきゃいけない。ロシアから安い天然ガスを持ってきてノルドストリーム1、2でこれで安い電気を作ろうと思っていたらですね、これはロシアウクライナ戦争を始めたんで入ってこなくなっちゃったということですよね。でも値段の問題じゃなくて、ヨーロッパはですね CO2 を規制しようとしてますから、値段が安くてもですねその CO2 を排出するような化石燃料を使っちゃいけないと言ったらですね、コストがやっぱり発電のコストが高くなるわけですよ。最近は、陸上風力発電とか太陽光発電もだいぶ値段は安くなっていますけれども、これを補うためには必ず天然ガスの発電、化石燃料の発電がないとですね、こういう自然エネルギーの発電っていうのは増えたり減ったりですね、一定量の必要な分だけ発電するってわけにはいきませんから、自然環境によって変わるわけですね。太陽光発電なら夜はもともとできないわけですし、風吹く吹かないによってですね、それこそ風任せで大量の電気できる時できない時があるということになりますよね。それを補うためにはやはり出力を機動的に増減できる火力発電が必要なんですよね。必ず合わせてやっていかなきゃいけない、わけです。あるいはできすぎた電力で、これは揚水発電っていうんで、水をですね低いところから高いところに上げてダムですね、それでもってこれが電力足んなかった時にそれを水力発電にするとか、その必ず付帯設備っていうのがいるわけなんですよね。でそういったわけで簡単に石炭火力発電とか天然ガス火力発電みたいに、よりはですねやっぱりどうしてもコストが高くなるということなんですね。ですから CO2 規制をやってる限りですね、経済発展すれば必ずエネルギーいっぱい使うんですから、経済成長しようと思ったらエネルギーはいるんですよ。でこの二酸化炭素規制をやってる限りヨーロッパ経済絶対伸びられません。ドイツ経済がいい例ですね。そのうちそれはもういかにナンセンスであるかと、地球温暖化っていうのはいかに嘘であるか、人間が出した CO2 で地球が温暖化しているという嘘であるかということは分かると思います。でアメリカはもうパリ協定で離脱してますから、日本もこれやってるんで経済伸びられない。でもう一つヨーロッパ経済が伸びられない理由は社会が混乱して、これは大量の移民です。大量の移民が入ってきてもヨーロッパ文明を破壊してるんですね。特にイスラム圏からの移民ですね。この人たちが社会的安定を破壊して、そして犯罪を増やしているわけです。でこの2つが大きな原因でヨーロッパはもうひっちゃかめっちゃかです。ですからこの経済が発展できないんですよ。特にこの CO2 規制は大きいと思います。でそれ世界中の先進国経済の中で伸びているのは今アメリカだけなんですよね。当然アメリカではプラスこのプロビジネスのトランプ政権が出てきて、タックスカット、大減税と大ディレギュレーション、規制緩和をやって、そこに AI 革命がかぶさってきているということですね。それに CO2 規制もないということで、経済が非常にバランスよく伸びていける条件が整っているっていうことなんですよね。だから世界中の人たちがどんどん入ってくると、H1B ビザの値段が上がったぐらいでですね、これはアメリカの人材が足りなくなるということは全然ないと思いますね。はい、次じゃあ7番目の質問にお願いいたします。藤井先生とミズラヒさんが今注目しているアメリカ政府の動きは何ですか？これですね、ミズラヒさんはこの間心配していることはやっぱり失業がちょっと上がっている。特に若い人たちの失業が上がっている。これは先ほど言った問題なんですよね。新卒生のエントランスレベルの失業がちょっと増えている。これが強いて言えば心配だなと。大体他のことは条件はみんな整っているということをおっしゃってました。それからミズラヒはもうユダヤ系の方なんで、これは対談に出てなかったかもしれませんけれども、アメリカの一部、例えばニューヨーク州のニューヨーク市ですね、ニューヨーク市の市長に今度はイスラム系の人がですね
なっちゃいそうだ。イスラム系だからイコール悪いってわけでもないんですけども、これは大変な反ユダヤ主義者なんですね。反ユダヤ主義、その反ユダヤ主義っていうのがねちょっと、ヨーロッパでもありますしアメリカでもある。それは今までの反ユダヤ主義と違ってヨーロッパやアメリカに入ってきたイスラム系の人たちが反ユダヤ主義やってる。これがちょっと心配だなとおっしゃってましたね。私もそれは大いに心配です。しかしもうトランプ政権はこのイスラム系の国からの移民を入れるような大量に入れるような政策を完全にやめました。また違法に入ってきた人たちをこれはもう送り返しております。ですからやがてその心配はなくなっていくんだと思います。しかし部分的にもし、ニューヨーク市長がですねこのイスラム系でしかもこれ極左の人なんですよね。だったらニューヨークは治安も悪くなるし財政も破綻するだろうしひどいことになっちゃうんじゃないかなと思いますね。そういった部分的な問題はあるでしょうね。私はですねアメリカ、政府の、動き、としてはトランプさんは世界中で7つの戦争を止めてるんですね。始まってトランプ政権第2期トランプ政権始まってちょうど8ヶ月なんですけど世界中の7つの紛争を止めたということなんですよ。これもそういう意味でも大変な平和の大統領です。だけどトランプさんが一番止めたかったウクライナ戦争これが止まんないんですね。そして、せっかくプーチンさんとの仲良かったんですぐ止められるかと思ったけどそれは個人的な関係っていうのは全然役に立たなかったとトランプさんははっきり最近言って、おります。かといってですねそのウクライナを応援してどんどんロシアと戦争しろという立場ではトランプさんはないんですよね。私としては早くですねこのウクライナ戦争が終わってくれれば世界経済の非常に悪いですねその要素が一つなくなると不安がなくなると。トランプとプーチンがいますので信頼関係はあるのでこれがウクライナ戦争がアメリカとロシアの戦争には発展しないこれははっきりしています。第三次世界大戦には発展しないだろうと、はっきりしてるんですけどもやはり最近ロシアがエスカレートして東ヨーロッパにドローン飛ばしてきたり戦闘機飛ばしてきたりしてるんでちょっと不安ですね。ここが早く収まればいいなと。プーチンがどこら辺で、この、終戦という決断をするのか、ロシア経済も長いことやってると決して楽ではないんですよね。今程度の戦争なら続けられるという状況でしょうけれどもロシアの庶民はかなりのやはりこれ、戦争経済によって苦しみを味わってます。これが早く終わってくれるとそうすると米ロ関係が良くなるということになりますとねロシアのまた近代化再開発ということに西側の資本特にアメリカの資本が入っていけるようになるでしょう。からシベリアの資源の開発北極圏の資源の開発ここにアメリカの企業がどんどん入っていくでしょうね。そうするとますます景気も良くなるということで世界的にもエネルギー価格も安くなりますしねそこら辺が私は注目しております。あとはなかなかその、ガザの問題とかねあるんですけどこれは難しいですね。しかしこれもイスラエルと、イランが一応停戦をしておりますのでこれがガザの問題が小地域紛争として残ってもですねこれが大きな戦争に結びつくことはないだろうというふうに思っております。とにかく戦争というのはですね経済にとっては良くないんですよね。戦争って結局物を破壊しているだけですから。ですからこういったものが収まると世界経済はますます景気が良くなるだろうということでそこら辺のアメリカ政府の動きに注目をしております。以上です。はい、じゃあ8番目どうぞ。今のアメリカ経済トレンドを知る上で知っておくべきことは何ですか？これはね日本のマスコミがですね経済ジャーナリズムをですね、典型的に言うと日本経済新聞あたりもですね、アメリカの経済が非常に調子がいいんだという単純明快な事実を書かないんですね。
これはトランプの悪口を言ってりゃいいというのが今のマスコミの大体の日本のメインストリームメディア、大手メディアの論調ですよね。だからトランプ政権のやってることがうまくいってるというものはですね、これ死んでも書きたくないみたいですね、そういう調子なんですよね。で、典型的なのがこの交換税政策です。で、私は交換税政策は思ったほどインフレにならないだろうと思っていたんですが、案の定、その通りになってますね。もう交換税政策導入してですけどね、そんなにインフレ再燃してないんですよ。でそうするとですね、大体世界中のいろんなエコノミストが大恥をかいたわけですね。アメリカのエコノミストも含めて、特に民主党系の人たちは大恥をかいたわけです。ところが現実の経済を知っている、経営者であるトランプですから、これはもう皮膚感覚的なものも彼の直感というのもあるんだと思うんですけれども、これだけ交換税政策を導入してもですね、これはむしろアメリカの国内の製造業なんかが活況を呈している。それだけじゃなくてインフレがですねまだ起きてないということ、これは多くのエコノミストの予測を誤ったわけです。でこれはそういう条件の下で今規制緩和があり減税があり、そしてエネルギー価格も安くてインフレが収まっていると、そして金利もこれから下がっていくだろう、非常にいい条件が揃ってるんですよ。これ誰が考えてもアメリカ経済黄金時代なんですよね。でという認識をしっかり持つべきだと思います。でトランプが考えたことが非常にうまく、トランプのミックスですね、これがうまくいってるんですね。特に OB3 法案なんていうのはミズラヒさんも解説したように企業のキャッシュフローが増える、それだけじゃなくて、個人のキャッシュフローも増えるわけですよね。これは景気が良くならないわけがないんですよね。そういうアメリカ経済が非常に健全な成長軌道にあるんだということを日本のマスコミだけ見てると分かりませんね。ですからそこで頭を私はしっかり切り替えていただきたい。パラダイムをしっかりシフトしてですね、自分の頭をですね、そのマスコミの汚れた情報を洗い流してですね、すっきりした目でですねアメリカ経済の現実を見ていただきたいと思います。そうするとこれは素晴らしいこれから成長が期待できる経済であるなということが分かると思うんですね。これがアメリカの経済トレンドの本当のところだろうと思います。それからもう一つは経済と直接関係ないように思うかもしれませんが、アメリカでやっぱりアメリカ人のナショナリズム、これはキリスト教に基づくですねアメリカ人の愛国心、こういったものが今非常に復活してるんですね。悲しいことにですけども9月10日にですねチャーリー・カークさんという若いマガ運動の指導者の一人ですけれども、メイクアメリカグレートアゲンの指導者の一人ですけれども、ターニングポイント USA という若い人たちの保守主義運動ですねのリーダーが暗殺されました。非常に悲しい事件です。しかしこれによってアメリカ人の愛国心に火がついたようなところがあるんですね。このインパクトも日本人に正しく伝わってませんね。彼はキリスト教道徳にキリスト教精神に基づく保守主義というのを特に若い人たちに広げようということで大学をもう18歳にしてすぐ辞めてですねそういった活動をしていた人なんですね。31歳32歳の若さで殺されてしまいました。で彼は言論の自由という非常に重んじる人で、意見の違う人リベラルな人極左の人たちとも大学行って対話集会を開く。それによってみんなを説得して、キリスト教精神に基づくアメリカの保守主義愛国心に目覚めてくれという運動をやってたんですけど、大変な説得力のある人物で、この政治家でもない宗教家でもないんだけれども思想家社会運動家としてすごい影響力のあった人です。で彼がね敵陣営がその彼の言論の自由を封ずるために政治的暗殺ですね、政治的に立場の反対の人がカークさんは議論をしよう、ディベートをしよう、オープンなディスカッションディベートをしようじゃないかと言っていたのを口を封じて弾丸で彼を殺してしまったんですね。反対の思想を持つ人がじゃあディベートして言論の自由を尊重してそして一緒に
議論をしてアメリカ国民どちらが説得できるか、競うじゃないかということじゃなくて、暴力でテロでこの人の言論の自由を封じてしまった、命を奪ってしまった。これ大事件なんですね。これによってアメリカ人のね、保守化の動き、アメリカの愛国人の愛国心がですね、今本当に燎原の火のごとく広まっていると思います。これもですね、経済的にはものすごいプラスですよ。例えばこのカークさんはね、若い人たちに結婚して子供を作りなさいって言ってたんですね。これは当たり前のことなんですけれども、いや当たり前じゃないんですね。今左翼思想だと結婚は負担である、特に女性なんかにとっては負担だ、結婚すると家庭の奴隷、男の奴隷みたいに使われる、そういうの反対だなんていう人がいて、あるいは LGBTQ とか言ったらね、子供のできないカップルがいっぱいいたりして、あるいは結婚しても子供を作らないとかね、家事とか育児は負担なんだ。そうじゃないと、結婚して男女が愛し合ってそういう家庭を作って子供を作っていく、それが人生の生きる喜びを与えてくれるんだと。だから結婚してちゃんと子供を作りなさいって、それは当たり前のことを言ってたんですよ。若い人たちが結婚して子供を作ったら一生懸命働いて、これ経済に絶対プラスですね。人口が増えるだけでもプラスです。これは経済的にもですね、アメリカ人が愛国心が目覚めたということは、これ一生懸命働く勤労の精神もありますし、家族のためにも一生懸命働こうとする、これ絶対プラスなんですよ。そういった意味でもですね、アメリカ人の愛国心の高揚、広まりというのは、私は経済的にも大変プラスだと思います。これも見逃すことのできない実はアメリカの経済のトレンドですね。そんなふうに思っております。はい、じゃあ、9番目のご質問に行きたいと思います。これから米国株に投資する投資家が第一に気をつけておいた方が良いことはありますか？はい、これからもですね、この今のアメリカの経済黄金時代がどのぐらい続くか分かりません。確実にトランプ第2期政権の時は続くでしょう。でこれがうまくいけば、その次もトランプ系の共和党政権ということになりますから、その繁栄は持続すると思います。今のところ民主党政権ができるとですね、これは増税と規制強化ですから経済がダメになっちゃうんですね。 AI 革命があってもですね、もしカマラ・ハリス政権が生まれていたら AI 革命は起きるでしょうけど、これブレーキをかける役割をするのが政府ってことになっちゃいますからダメなんですよね。 AI 革命が起きてる、それにもっとアクセルを踏んで加速させてるのが今のトランプ政権ということです。ですからもしですね、今後そういうことは当面ないと思いますけども、次の大統領選挙ではトランプ政権の中枢を担っているような人たちが、トランプさんもう出ませんから、今一番手と言われているのは副大統領のバンスさんとか、それから国務長官のマルコ・ルビオさんとか、そこら辺が年代的にも競い合いながら次の大統領を狙っていくんでしょう。そうすると大体同じ路線ですからね、この8年4年は確実だし8年は確実にいけるんじゃないかなと、そういうことを見て民主党の方も考え方変えてくれればいいんですけどね。だから民主党政権になったらですね、逆の方向、規制強化とそれは増税に行く可能性が高いですから、その時はやっぱり景気に対してブレーキを踏む政権になりますから、そこのところは気をつけておいた方がいいだろうなと。特にバイデン政権はひどかったですけどね。だけど今まではね、長期的に見りゃ民主党政権の時もちょっと悪くても共和党政権の時が良くてもですね、鳴らせばアメリカ経済伸びてきたなっていうことだったんですけど、最近の民主党はその極左になってしまいましたので、今までのような民主党の中にもプロビジネスの人がいるよとか民主党でもこれは労働組合の支持も受けてますし、これは景気がいい方がいいわけですよね。それから中小零細企業の企業主とかですね、農民とか、民主党支持者にはそういう人たちもいるわけです。だから経済のことに気を配らないわけではないかったんですけど、最近の民主党、特にオバマからですね、極左主義になってしまったんで、ビジネスをやるような人たちの意見を聞かなくなっちゃってるんですよね。だから
極左のアンティファとかブラック・ライブズ・マターとかそういうような人たちの意見ばっかり聞くようになっちゃってた。だからダメになっちゃったんで、当面民主党は内部改革をやってですね、やっぱり国民政党として生まれ変わらないと、当面この政権を担当する能力はないと思いますね。アメリカ人に見捨てられてるんだと今思います。見捨てられてるうちに自己改革ができればいいんですけどね、そんなふうに思っております。ですから民主党が万が一政権が握るようなことになったら、これは景気悪くなるなと思った方がいいんじゃないのかなと、思います。かってはこう慣らしていったらね、民主党共和党で大体慣れてから、政治はどちらの政党が大統領政権取ってもそうは変わらないよと言われてきたんですけど、今もうそうじゃないんですよ。トランプ政権は極端にプロビジネスでビジネス派ですけどもうカマラ・ハリスさんとかもうアンチビジネスですからね。だからそれはもう全然今までと違ってきてるなと、そこらへちょっと気をつけといた方がいいかなと思います。だからもう一点強いて言えば、アメリカ経済この100年間伸びてっていうか250年間伸び続けてきたアメリカ経済なんですよ。この100年間伸び続けてます。ただどの業界が伸びるのか、どの会社が伸びるのか、それはもう時によってどんどん入れ替わってるわけですよね。ダウ平均が百何十年前にできましたけど、ダウ工業平均の銘柄はついに、全部入れ替わりましたね。GE だけが最後まで残ってたんですけど、 GE も確かこれ、ダウ工業平均30種から外されてしまいまして、全部入れ替わりました。でそういうどういうところじゃあどういう業界が伸びてるのか、どういう企業が伸びてるのか、それをいうことをご研究なるのはですね、ガテン飲水ですけど、このアルファインベスターのねをご覧いただきたいと、そんなふうに思っております。はい、じゃあ10番目の質問、最後の質問に参りたいと思います。書籍のタイトルにある4つの指標とはどのようなものなのでしょうか。教えてください。はい、バリュー投資の核心ですね。これはもうとにかくね、ご本を読んでいただきたいと思うんですけども、これ4つのアルファっていうんですよね。アルファっていうのは非常に優れたものっていうふうに考えていただいていいんですが、アルファマーケット、アルファマネージメント、アルファファイナンス、アルファマネーって4つ、この条件が揃った株ならぜひお買いくださいというのが、ミズラヒさんのアドバイスなんですけど、これはね、私がここで説明するよりもやっぱり、お読みいただいて、これをお読みいただいて、一番初めのところに私がですね、分かりやすくこの4つのアルファについては解説をしておりますので、日本語版前書きというところにですね、水無さんのご紹介とともに、書いてございます。そしてこの水無さんが勧めた株が今どれだけ上がったのかということの一覧表もですね、この6ページに出ておりますので、もう10バッガーなんてもんじゃないものがありますからね、ぞろぞろね、10倍どころの話じゃないというところで、これはぜひご本を読んでご自分で納得していただきたいと思います。4つの指標ですね。ということで、今日は当の質問にお答えしました。これでもいいですね。10個の質問ということでね。はい、ということで長い時間お付き合いいただいて、ありがとうございました。バリュー投資の核心、読んでくださっている方もあると思うんですけども、多くの書評もいただきましたけども、これから読んでいただく方はですね、この大いに勉強していただいて、これまた書評を Amazon に書いていただくと大変ありがたいと思います。読んだけどまだ書いてないって方もですね、改めて短いものでも結構でございますから書いていただくと、水無さんの方も大変に励みになるということにおっしゃってましたし、私翻訳をお手伝いしまして、私の方も励みになりますので、Amazon 書評の方よろしく何卒お願いをいたします。今日は長い時間にわたってお付き合いをいただいて本当にどうもありがとうございました。